Nüüd veel viimase intervjueeritavana kutsume siia mängu parima, kelleks oleme valinud, nagu kommentaatorid ka ütlesid, Hendrik Ojamaa. Hendrik, väga korraliku mängu ja nagu Kirst Tordil, siis ka värav lõpuks ole hea võtta oma auhinsid. Aitäh! Hendrik, kuidas see siis mängija pilgu läbi mängu kokku võtad? Jürgen ütles ka, et ega see plats kõige lihtsam ei olnud täna see konditsioon, milles mängida. Jah, ma arvan, et eriti kui nüüd tuleb nii tihedalt neid mängid, siis võibolla absoluust igas mängus me ei suuda näidata oma kõige paremat mängu. Ma arvan, et täna sellist mängurütmi ja sellist ei olnud võibolla nii hea, kui me oleme harjunud või mis standardeid me endalt ootame, aga kui me nii-öelda oma halva mänguga siis ikkagi võidelda ja 11 aidates suudame võtta võõrsilt 2-0 võidu, siis on ju hästi. Kuidas sul individuaalses plaanis mäng läks? Noh, väga hästi mängisid, seda näitab ka sauhind, aga töödeldi päris korralikult sind terve mängu vältel. Jah, aga noh, eks see käib mängu juurde, aga jah, eks oli mingid asju, millega ma võib-olla ei olnud rahul, aga eks ma praegu olen õnnelik võidu üle ja alati olen nüüd väravat ja elan uhke meeskonna võitluses ja lõpus mehed viskusid pallidele ette veel ja blokeerisid peale lööke. Et jah, nüüd analüüsime seda mängu kindlasti homme ja üle homme juba valmistume järgmiseks mänguks, et siin palju aega ei ole siin kahe mängu vahel, aga jah, liigume edasi ja oleme kindlasti väga rahul, et võõrsilt 3 punkti ütsime. No nii, aitäh!